Assalamualaikum, selamat pagi rekan-rekan mesin asik, selamat datang kembali. Untuk kali ini kita ada kedatangan mobil diderek ya, mobilnya ditarik, mobil Honda Civic Wonder. Keluhannya tidak bisa di starter, tapi kalau didorong hidup. Pemiliknya minta untuk servis dinamo starter. Di keluhannya seperti ini, kipas kenceng ya. Di starter langsung hilang. Untuk full aki dia kencang, dan ini kencang. Coba kita tes dulu akinya. Kualitas akinya kita tes. Kita menggunakan aki tester. Aki voltasenya 12,3. Oke, kita cek dulu baterai tester. Ini aki NS60, kodenya 46B24. 46B24. Oke, kita pilih oke. Nih, kesehatan akinya 5%. Isi casnya 56%, 12 volt. Kemudian di keterangan bawah yang tulisannya besar itu replace. Jadi menurut alat ini, kalau alat ini akurat, ini akinya minta ganti. Untuk memastikan kita starter menggunakan aki yang lain. Ini kita lepas dulu. Kemudian saya sudah siapkan akinya. Akinya sama, aki dengan voltase 45 ampere. Ini NS60 45 ampere, sama. Besaran akinya sama ya, plug. Kabel positif kita jumperkan ke positif. Kemudian negatifnya kita dapatkan ke mesin. Yang negatif aki tidak kita pasang, jadi kita tidak menggunakan aki bawaan. Kita starter. Cuman tadi itu aki jepit kabelnya itu kurang kenceng. Silau on, kita starter. Nah, kuat ya. Untuk poin ini kita mengetes kerusakan di aki atau di dinamo starter, dan ternyata setelah kita ganti aki, dinamo starternya kuat. Jadi kita tidak melakukan perbaikan dinamo starter, tetapi lebih pada penggantian aki. Kemudian tadi malam itu kan ditarik karena mogok, katanya ada air yang nyembur gitu. Ini di sini ada airnya, bener ya. Kita cek dulu, jangan-jangan masuk ke mesin. Ini masih hitam. Kita cek radiator. Oh iya, kita cek starter dengan kondisi radiator kita buka. Duh, enggak ada isinya. Tes dulu. Ini karena sendiri belum siap air, saya pause dulu sebentar.